Kalau dilihat dipandangi nak dicaliak umuan tak pakai. Badan ayah barang suatu kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek pemintu mualah tibo di jangkauan. Kabuah di gua tigo-tigo, badan beganjua balik pulang, ketampe asa mulo jadi surui ke tanah nan sabingkah. Badarun naya pemanggian balasia bunyi cabiak kapan, dikocong di kabek limu cukui setanggia ya bungo. Bararak tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mairiang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandang pekuburan. Kagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang mahir yang maduk kabilat. Di bateh papan nan sahala.